Berjuang deng beta dari bawa, supaya se paham mangapa Adam kasi tulang par Hawa. Berjuang deng beta dari susa, supaya se mangarti mangapa saki musti tarasa. Pacaran deng penyair macam beta ni seng gampang. Kalo cuma mo tenar, se sala tampa. Beta bukang orang terkenal, beta karya yang orang kanal. Se sala kalo naksir beta tampang. Jadi kanapa mo datang skarang? Mo cari apa di beta tuang? Beta seng ada nasi, cuma ada puisi. Pikir beta ada banya mani, di beta dompet cuma ada imajinasi. Jadi jang ale halusinasi. Kalo mau, berjuang deng beta dari awal, supaya tau, beruang itu bukan syarat jadi kekal. Beta tulis syair par banya orang di luar sana, par bantu yang ilang arah, yang hati pono nana, par bantu kas tarang yang takurung dalam galap. Jadi apa yang se mo ambel dari beta? Beta seng ada pung harta, aset beta adalah kata-kata, saham beta adalah kewarasan, tabungan beta adalah perjuangan. Kalo yang se cari kesenangan, tolong hapus se angan-angan. Beta bukang orang yang se impikan, beta orang yang punya impian. Jang berharap makan di restoran, beta makang nasi bungkus koran. Jang minta bali perhiasan, samua itu hanyalah hiasan. Jang minta jalan-jalan, tiap hari adalah perjalanan. Jang minta baju baru, cuci hati tiap waktu. Jang minta party di bar, beta bisa kasi ale 16 bar. Se jang minta ini, itu, minta bla, bla, bla. Coba kasi ini, kasi itu, supaya hati seng lala. Berjuang deng beta dari titik terendah, supaya aer mata jatuh se bisa tada. Yang beta tulis bukan nomor rekening, paleng cuma kasi cium di se kaning. Dan se harus tau bahwa deng beta se akan hadapi banyak bahaya. Jadi kalo cuma punya cinta mar seng ada pung nyali, beta sarankan se buka mata, lalu tutup lobang yang se gali. Sadar, beta bukang orang yang se cari. Mar kalo waktu bisa kasi se duri, beta percaya se akan berubah suatu hari.